Hello viewer ho. Avel a video hi hin bol talou ding kati vanga chu kahin koi ngal ahi jeh a chu, i loipau, i naopau Pongneng chu janlhah a chun athitai ana kitin, ahinla ana thilou dan ahin. Ahinla tu jingkah chan in jong athu chu akikhol khol in adam jing nalai in na. Ahinla vangset umtah ti ding ham, Pathen phatsah lou hitan tin. Ajo lang pung 4 le minute 53 vel a chu hiche leiset hi dalhah a ahinkho chu, lhagao hinkho chu ana chetou ahitai. Anopmo lheh jeng in, eihon imacha le ibol thei pouvin Pathen thilgon hitan tin, adalhah insung mite jong lhamonna ipeuvin, Pathen in lungmonna pehen lang. Pongneng chunga hin tuninga pat koimachan adu ada gamtin seida tautin, ama hin ajotna ding mun akijot ahitan, lungmong sel a thi mong mong chu ahitan. Ngai lheh utin, aloi agol insung miten ngai lheh jongle hin eiho toh kikhen a, hitia leiset a um talou ahi ti jong chu kahin phondoh ahin tin. Ama hi Greenwood Hospital Mizoram a um ahin, aumpi ho a pat a akijah jeh a chu confirmation kihung bol a, ama hi athi mong mong tai ti chu kahin phondoh ahi. Akah dan nilhah langa video ho chu ahile, adam nalai jeh a chu, janlhah a athitai tia kahin seikha jeh a chu adam nalai e ti kahin hetsah ahin. Tua hi athi mong mong phat na athitai tia video ha kahin vel sem kit ahin. Chujong kakisong lel lheh jeng in, avel a hin koi kit ding kanop lou vanga chu, ka viewers hon nahet nom diu jeh a chu, avel vel a kiphalam tah a kahin bol ahin tin, koimachan nagel khel pou hite. Ama hin eidalhah u ahitai ti chu kichehsel a kahin phondoh ahi.